Oke guys, kali ini kita bakalan unboxing koleksi kartu pembatas buku coki-coki kita ya. Di sini dari yang paling utama ada Arbok. Wow. Lalu kedua ada Klum lah. Ketiga ada Clevables. Lalu ketiga ada Wigglytuff. Keempat ada Bulbasaur. Kelima ada Clefable lagi ya teman-teman. Keenam ada Charmander di sini. Dan terakhir ada Gastly. Wow. Dan untuk kedua di sini kita ada Monkey, Magmar, dan Kakuna, Rapidash, Squirtle, Geodude, dan Gyarados, Vulpix. Di sini ada Aerodactyl ya, Charizard, Vaporeon, Mewtwo, Mew. Untuk ketiganya di sini kita ada Oddish, Skyter, Clefairy, Jigglypuff, Nidoqueen, dan ada Oddish lagi, Exeggutor, Pinsir, dan Charmander. Oke, untuk keempatnya di sini atau terakhir ada Spearow dan Blastoise, Chansey, Charmeleon, Magikarp, Rattata, Kabutops, dan Bulbasaur, dan yang terakhir ada Pikachu. Oke teman-teman, jangan lupa like and subscribe.